thangnai 11 February pha salni salmario nukhung khajak bai nukhung khajak Durgamoni Jamatia tei Gita Koloi kharwi thangmani. Phiyaba salnwi saltamni yagulo kharwi thangnai Gita Koloini bwsai Rajesh Koloi kokthumnairokno ringwi lukurokni thani kok kwcharmani. Phiyaba tini kwrak salo haino hai mampli kasai phaiphirukha. Kharwi thangnai Durgamoni Jamatiani hik Anita Jamatia lukurokni thani kok kwchar phirukha je kharwi thangnai khoroknwi Durgamoni Jamatia tei Gita Koloino nugwi tongkhe sanani bagwi. Phiyaba uansukjaknai kok hinkhe omono Durgamoni Jamatiani hik Anita Jamatia belaino khairokma singcha. Yakung yak maya thongoro kwlaijak bwsa khoroknwino bahai khe pusi charinani. Phiyaba bini kobokmung khe omono bwsai bono naiya phano bwsa khoroknwino pusidi hinwi kok kwcharkha. Hinkhe Anita Jamatia tamo sakha khwnai naidi, naitongdi Mukumu TV. Joto khwnai tongbaidi ani kokno, ani bwsai Durgamoni belaini borok chaya. Hai phano ang ani bwsai bai bwsa mangnwi wnglai laha, chwrai achai laha, ang bela raisi majak laha, himma liya, ano cha rwya, khan rwya khai laha, bo cherya yaka laha, chwrai bo thwiwi pai laha, bondon bo najak 40,000 bo suya, ani ama baba song ma suo, haya bo ano ma swnao, ani bwsai cherya, hai phano bo kha siya. Ano chok nung phaiwi ang himaya no bubo tobo wng phaiwi. Hinkhe aswk kosto no aswk kwdwkma sasti khe tongma liya, thang sti khe ang roi rohoi pai laha, hai phano bo ani thani o baire thango Shillongo, hai phano bo ani thani o sao, ang tei hai wng liya, chwng kaham khe tonglai sinai, bwsa masa le gwnang ba chwng bwsano lachiwi ma tonglai sinai hwnwi ani bwsaini kokno haya phano accept khaiwi ang tongo, bo bai ang kaham khe kok sawi tong phi laha, hai phano bo ano tabuk jora twi o naya bo saya, nanai bo saya. Khaiwi bo bwrwi nai thang paiwi bo bwrwi naimani borok bo bai kwtwkma wngjak bo kok salaimani ang thung siwi tongo ang yaka di hin hwnjak bono kok ta sasti ta saliya tei ano bai bai hin sao hai phano ang bisa chaya hai phano o bwrwino bo ani bo najak ani bwsaino ang naliya phano ani bwsa masa le gwnang ba chwrai le gwnang ba chwraini thani o ang naio nirok si twma hwngo sasidi. Ani bwsaini thani bo ang sao je ani je chwrai kai borwi rohoya sak, ani bwsano charwi ma tongnai, bwsa masa le gwnang bo charwi ma tongnai hwnwi ang nirokni thani bo koiwi sao, nirok lukurok si twma hwn ang sama liya. Jakmani sara ste bosor wngkha laha, bo bai nukhung nukhung khaui chalaimani, bo bai tangwi twiwi chalaimani, chwrai bo mangnwi wnglai ha, masa thwiwi pai ha, tabuk masa tongo, bo bai nukhung khalai tongphuru. Ani bondon najak tongo 40,000, hinkhe bo bondon sunai hin sao, baire o thangwi bondon sulai sinai hin sao, hinkhe ang thang di hin rohor ha, nono rang puisa chaloknai hin bo sao, hinkhe ang thang di hin rohor ha, tabuk jora twi o bo ano rang puisa bo chalok ya, bondon bo ani ama baba song se tabuk jora twi o suwi ma tongo, bo jeswk phano ano naliya phano tongna si thung, hai phano chwrai masa le gwnang ba. Chwrai je pore mani thakya sak, bono kai borwi rohoya sak, boni buphano bono charogwi ma tongnai, chalogwi ma tongnai, jar kheno ang naibo. Joto Tiprasa lukurokni thani bo ang koiwi sajao ani mathaino, je bono kai borwi rohoya sak, bo pore mani thakya sak, boni buphano chalogwi ma tongnai, charogwi ma tongnai, jar khe ang sajao norokno. Joto Tiprasa lukurokno ang koiwi sajao. Ang Durgamini bihik. Ani bumung wngkha Anita Rani. Ani para wngkha Amarpur Malbasa.